Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ochokera kuchitipa zinawo pano kukona uko kumalire ndi Tanzania. Kuti mbala amene unamuona kati mbuya kudalitseni. Manjira ina ndiye kuti zigawo izolekana zasonkhana pano. Kwa ine ndi nene kuti Mulungu alemekezeke chifukwa cha mkumano wotere tonse. Amen. Kulandireni kumpoto kuti titi ndi asitumiki nene muli pompano kutsogolo ndili ndi abusa katikati muso tili ndi abusa tilinso ndi abusa kuchokera kukalonga msewa tili nawo pompano tionjezeranso abusa yena kuti ntchito ya Mulungu ipitirire kuyenda bwino. Amen. Tikamati abusa timafuna tichepetseko ntchito yoti chikabwera chabwino kusomuza, kubwera choyipa kusomutani kusomuza. Amen. Ya Mulungu naika system yakuti mmenemo muzikhala ena aziwatcha mayina awo kuti abusa. Ndicho linga choti iwowo angokhala pamenepo. Ngakhale mkachisi wa chipangano chakale abusawa ankatchedwa kuti Alevi. Ntchito yawo inali kukhala kukachisi usiku ndi usana mapeza pamenepo. Amen. Choncho ine ndikulemekezeni ulemu mulandire kuchoka kwa ine ngati munthu kuti zikomo kwambiri mmawa uno tasonkhana motere. Maulemu onsewa ndi chimwemwe choposa muyezo kuona kuti ena ayenda kuchoka ku Blantyre kubwera pano ndi msonkhano ndi waukulu. Amen mpiko. Inuyo nyamata kudwangwa muyamikire kuti msonkhano ndi wacha ndi waukulu chifukwa tonse tasonkhana pano sizocheza. Amen mpiko. Ine ndiyambe ndipo ndikulandireni nonse kuchokera ku malemba mene tiphunzire kuchoka m'buku la Mateyu tiyambira chapter number 6 koma tilowera malo ambiri ndipo ndikhulupirira kuti mukuiona nthawi imene tikuyambayi ndikhala ndipa. Amen. Ameni. Nthawi ina ndapita dziko lina tafika pamenepo ndapeza kuti mmene timalowa kapena kutsika pa ndege pa airport ipo ndapeza pali ndege koma ndege tidakwera ifeyi imafika pamenepo cha mmafolo mawa nthawi yakwathu. Kuchoka pamenepa tinkauzidwa kuti tilumikizanso kukwera ndege ina kuloweranso malo ina. Nditafika pamenepa mene timatsika ndidapeza kuti ndege imeneyo ikulira yosazima. Anthu anakayendayenda mtawuni kudikirira nthawi. Madzulo chama 4:30 kwangosala mwina 1 hour kuti ndege inayi nyamule anthu ipite kumene kukuyenera kupita. Mmene ndimafika pa airport iyi napeza kuti ndege ija ikutanibe ikulirabe yosazima. Ndafunsa ndege imeneyi sikuzima bwanji? Kuti ndege imeneyo imafunika ichalire 12 hours ikuta kuti itenge mphamvu. Amen.
kuzuveka zimezi tili modzi kodi ndimati ndipemphe kuti ulendo uwu tinyamuka koma ndija mmafolo tinyamuka cha mmafolo ikhala ikulira ikutenthesa cha mpaka cha amen ndiye zikonzekesereni kodi zikuveka zimene amen okwera ndege imeneyi chinsinsi chawo nchakuti aliyense ankatenga chakudya cha dziko la kwawo ngati kwanu kummadalira nsima ikhale paja chifukwa sinyamuka mkangofika ja kodi zikuveka zimene ndete tizikonzekerese koma mwa Ambuye pali zinthu 7 zimene anthu ambiri amazitaya ndipo mipengomu safuna ngakhale mpang'ono pomwe kuti zinthu 7 zimenezo azitchule kapena kuzilalikira koma amenewa ndamodzi mwa malamulo chizungu chabwino ndikoza kungonena kuti direct commandment amene Yesu Khristu anayika kudziko lapansi munyengo imene anabwera kuzasakasaka otayika pamene anali kufunafuna osochera kuti awapeze apange gulu limene likapanga replacement unyinji wa angelo amene anagwa kuchoka mumlengalenga pa tsiku lalikulu la nkhondo. Iye pokonzesera gulu lina la otembenuka mtima ku dziko lapansi anayenda dziko lonse ndi kulalikira uthenga wabwino. Koma mmene anali kulalikira uthenga wabwino Yesu anangolalikira mu zinenero ziwiri zokha, sadalembe pena paliponse, ndipo sanasiye ngakhale kapepala kuti tiziwerenga pamenepo. Koma uthenga wake unalembedwa mu zinenero pafupi 15,800 za dziko lapansi, koma iyeyo sadalembera. Amen. Kutero kumene tikuwerenga chichewa sadasiye pepala uthenga wa Yesu olembedwa mchichewa. Ino atumbuka kumpoto sadakusireni pepala lolembedwa mchitumbuka. Agiriki ni yake sadasire pepala lolemba ngakhala Hebrew, koma ngakhala Ayuda anangomuona papiri daniza ndirazitona pang'ono, anangokwera pamwamba ndikusanzika mpingo alika chete kuti mwina atilankhula. Anangodabwa kuti kukuchita ngati kandima pang'ono dzuwa lolowa m'mitambo. Pochewuka chonchi anaona chinkokomo chachikulu kwambiri cha mtambo ukuyima chapamwamba kunchingamira mkulu ameneyo, ndipo sankakhulupirira kuti munthu akhoza kumauluka koma alibe mapiko. Anadabwa kuti mfumu ya mafumu ya chilengedwe yayamba kusiya nthaka ikuuluka mopanda kukupisa ngati mbalame, akungopita straight. Ndi pang'ono akuti monga mwandiona ndili nkupita kuja chomwechonso muzandiona ndikubweranso. Zidathera pamenepo ndekalikiliki wa zolemba anayambika ku dziko lapansi. Alatini kumatenga zolembera zawo, Agiriki zolembera zawo, Anyungwi zolembera zawo, Atumbuka zolembera zawo, Ajawa zolembera zawo. Ndezinangoti mbwe ku dziko lonse lapansi kunena za chinthu chimodzi. Ndi umboni okwanira kuti pakati pa aneneri onse a dziko lapansi sikudatsekeko mneneri ngati Yesu. Amen. Mwa aneneri amene anakhalapo pamene ndinkayendayenda ku dziko lapansi, mwina ndisali mkhristu ndili ku chipembedzo cha Satana,
paka fukufuku ofuna kudziwa kuti chikhristu chinayima bwanji nanga tingachigonjese bwanji. Tinkapeza zolemba za aneneri koma zili mdziko la kwawo komweko basi. Kupita dziko lina zolembazo simukazipeza. Mukapita ku Australia mukawere mtunda pang'ono chaku Anatoti mukapeza kuti kumeneko zambiri zimene mumazipeza zolemba ndi zimene Yeremiya adalemba. Akuchita zambali ya mtunda wakwawo koma simuzipeza zolemba zakezo dziko lonse lapansi. Yesu Kristu yekha ndamene uthenga wake unatanthauzidwa mu zinenero zonse za dziko lapansi. Iyeyi ndi oposa aneneri. Amen. Amen mpingo. Pakati pa mpingo wa Mulungu ku dziko lapansi mene iyeyi adali kulalikira uthenga wabwino, anayesesa kuyika mawu a Mulungu mtimake pakati pa anthu olengedwa amene anawapeza ku dziko lapansi, kwakhonsesera kuti ngakhale mmodzi asauphonye ulendo opita kumwamba. Ndi njala ya Mulungu mpaka mmamawa uno kuti pasipezeke ngakhale mmodzi wa iwo amene anamvako mfuwu kuchokera mu zolemba zachichewa koma zonena nkhani yakumwamba asaphonyeke ngakhale mmodzi akalowe ndithu ufumu wa Mulungu. Muli kuchita bwino mmene mwasonkhana chonchi. Muli kuzikhonsesera nokha kuti mukafike kumene ameneyu adanyamuka pa phiri lija la Stone ulendo kupita kukakhala kumwamba kudzanja lamanja la Atate, mukakumane naye. Simudzapita nokha, adzabweranso kudzakuta nini? Kudzakutengani. Monga mmene anachitira kuuluka opanda mapiko, inunso mudzauluka opanda mapiko kukwera kumwamba kuti mukamalize dongosolo la zofuna za mtima kumene chilichonse cha moyo wa munthu chikathera kumeneko. Ndi mtendere okhaokha tikaupeza tikazamaliza dongosolo la nthawi ya pansi pano. Amen mpingo. Zinthu zimene anthu ambirimbiri safuna kumva ndi malamulo okhwima kwambiri amene Yesu Kristu anabwera nawo ku dziko lapansi. Tione Mateyu chapter number 6, tuwerenga verse number 19, tikusunga Yakobo 5 verse 1 mpaka 2. Lero mauno tikala tikuwerenga kwambiri machapitala mavesi, ndicho linga choti titolereko mwa zinthu zimene Yesu anayika ku dziko lapansi koma anthu ambiri opembeza safuna kudusa mbali imene. Alaliki, azibusa, atumwi, maapostolo ndi maprofeti saikonda kwambiri nkhani imeneyo. Ine ndimati tiyambire kumeneko ana Mulungu, kusakondedwako kuti tiyambe kupita. Zilipo 7 tachiziwikire ndi mmene ndimatambalalira pa zinthu sindingakwanisa, koma mwina ziwiri kapena chimodzi chimene tiphunzirere. Amen. Tiwerenge verse number 19 koma muyambira pamwambapo. Mateyu 6 verse 19. Maosogola kuti zazopereka zachifundo, zakupemphera, zakuvukana kudya. Verse 19. Mukuwerenga buku la Mateyu chapter 6 verse 19. Sorry. pamwamba pake Zachuma za mmwamba, diso la ngwiro, ambuye awiri,
malabadiro amoyo uno. Pali chichewa pamenepo ndikupemphe okuwerenga undilondolere chichewa cholondola chifukwa chichewa chimavuta kumva. Ndeti yambire pamwambapo. Mawu sogolera. Zachuma cha mwamba. Amen. Tiyeni. Diso langwiro ambuye awiri malabadiro amoyo uno. Ndiganiza kuti Bible lonseli chaputala chimene chidanyamula mitu pafupi 5 ndi chapter number 6 verse 19 pamwamba pakepo. Amen. Zikumveka eti? Akulankhula za chuma cha mwamba mwemwe diso langwiro ni nkhani ina imene. Amen mpio. Chuma cha mwamba ni nkhani ina. Diso langwiro ni nkhani zigwirizana kati. Chinachi malabadiro aja ndibaliganiso ambuya ngati ineyo ngati ana mulungu mmawa uno mukayang'ana zinthu zimenezi mupeza kuti sizikulumikizana kanthu chilichonse chili pachokha. Amen mpino. Ndikuti Yesu watsatsidwa ndi katundu woti apereke ku anthu, koma pa nthawi imodzi akusowa mzimu amene anamulondola pa tsiku la ubatizo wake pamadzi kusachitira umboni kuti wachokera kumwamba amuthangatire mmene aperekere katunduyi ku dziko lapansi, chifukwa ndi zolemera kwambiri, ndi zambiri, koma pa nthawi imodzi. Amen. Chapter chimenechi anthu ambiri safuna kuchifotokoza chifukwa ndi mtsutso wa chipangiso chotchedwa thupi lopeseka ku dziko lapansi, koma lomafunanso thupilo kuti lipite kumwamba. Simunamve chichewa. Ndi mtsutso wa thupi lopeseka ku dziko lapansi, koma at the same time thupilo likufunanso litapita kumwamba. Ni nkhani yowawa kwambiri, yopweteka kwambiri. Amen. Ndiye pamwambapa ayamba nkunena kuti chuma koma cha mwamba, kutanthauza kuti kuli chuma chimene chili ku dziko lapansi, ndiye kuli chuma chimene chili kumwamba. Funso lakuti Yesu akuchokera kumwamba kumene kuli chumako, ndiye wabwera ku dziko lapansi akufotokoza za chuma chimene chili kumwamba, koma chikhalire nicho ku dziko lapansi lino wapezanso chuma. Kuti akafike Yesu ponenesa chuma cha mwamba, iye ngati mwana wa Mulungu anali atauona mkangano pakati pa munthu kuliwiri kuchitidwa ku dziko lapansi, chuma cha mwamba ndi chuma cha dziko lapansi. Munthu ofuna kutembenuka ndi apite kumwamba wafika mchigawo cha chikhirisitu chimene chambalalisa munthu uja tsopano ndi chuma chimene wapeza kuti ku dziko lapansi kuli phiri la chuma, ndiye kumwambaso kuli chuma cha mwamba. Kodi zikumveka zimenezi? Mkangano huu ukumpanga munthu kumuyika pa dilema. Kodi ndisankhe chipi pakati pa chuma cha mwamba ndi chuma cha dziko lapansi? Tsono nkhani ikangokhuza chuma yatikola kukamwa kwa mpira abusa
aneneri ndalaliki kuti tipereke bwanji kudziko la iwo amene asonkhana kufuna Mulungu, kodi talese kuti asagwire chuma cha dziko lapansi, talese kuti asapange kalikonse kokhudzana ndi chuma cha dziko lapansi. Tagwidwa kukamwa kolowa cha tilibe. Zotsatira zake pakati pa miulu iwiri ya chumachi, mbali yaikulu ya ife ophunzitsa tikumuonesera munthu chuma cha dziko lapansi. Kutereku ulaliki umene safuna kumva munthu okhala ku dziko lapansi ndi kumusa munthu za chuma chimene chili kuja kumwamba. Kwambiri pamene munthu akubwera kwa Mulungu amafuna kudzapindula kusapesapo umodzi mwa miulu ya chumachi, ndiye kusankha kwambiri amasankha kuti akakhala ndi Mulungu awagawire chuma cha dziko lapansi. Ndiye mamiliyoni akulowa mpingo kubwera ndithu kwa Mulungu, Ambuye Yesu mundichitire chifundo ine ndalapa. Koma hidden agenda imene ili kumtima kwawo kabisa, ile amene ali kumtima kwawo nkwakuti ndikakamulandira Yesu ndisikampempha ndikuadzika ndipasa mosavuta, chomwe ndikufuna ndi chuma cha dziko lapansi. Machalichi amangidwa ku dziko lapansi. Mkati mwa machalichi amenewa muli uthenga umodzi wakuti bwerani kwa Yesu ndipo Yesu asintha nyengo zanu. Kodi sikumveka zimene? Asintha nyengo zanu. Ndichichewa chongofuna kumbisira munthu mukati nyengo zanu nchani. Kodi munthu amakhala ndi nyengo mwenyewe ngondi Mulungu. Kodi sikumveka zimenezi? Iyeyo akafuna kusintha nyengo amasintha chilengedwe. Taona lero tikuphunzirira panja mvula wasintha nyengo. Ameni mpingo. Mukayang'ana ndi chimwi mupeza kuti ndikambisalirano amene anthu ambiri amanena kuti Mulungu akusinthirani nyengo. Koma tamverani, mmene ambiri amabwera kwa Yesu sabwera kwa Yesu kuti akapese moyo wosatha kapena chuma mwamba ayi. Target yawo ndikufuna kupesa chuma cha dziko lapansi. Mukaona chalichi chasasa chalichicho chifukwa opita ku chalichiko akufunisisa amvesese, akusamvese, alalichawa wamvese kuti mtima wawo ndi thupi lawo alirunjikise kumapesedo a chuma cha dziko lapansi. Asasa machalichi mtauni mizi matrading ngati muno chifukwa cha uthenga olalikidwa waunikira bantu samene angapesere chuma koma ali kwa Yesu. Kodi sikumveka zimenezi? Amen. Popanga chinthu zimenezi kukhala zoyipa kuti chiweruzo chikugwadi pa mpingo ndipo kukakhala ulangidwa, ndikutenga kwa chipangizo chimodzi m'Baibulomo choonesera anthu kuti akachita chimenecho chuma ku dziko lapansi achita. Ndipo tenga buku la Malaki chapter number 3 verse 10 ndansawo bwere nalo limodzi la magawo kutenga okoma kumva chochita chimene munthu akamapanga amapanga mtima uli nya ukumva kukoma koma kali ka business mkatikani kwa mukongozanda Mulungu kuti ndikapereka cha 10 ndilandira kuchoka kwa Mulungu. Mamiliyoni akusonkhanitsidwa kupereka
kukachisi. Ndipo uthenga umenewu unamveka mkhutu la aliyense, ndiye unamgwira mtima. Si phindu la kumvera pamaso pa Mulungu mu chakhumi, koma phindu la kukolola zosakira za pompopompo kudzera mu chakhumi. Sichikumveka chichewa changa. Ameni mpingo. Sapereka chachikhumichi ngati phindu la kumvera kwa Mulungu, koma ngati phindu la pompopompo kuchoka kwa Mulungu, limene atalandire, limene liwachose pansi kwapitisa pacha pamwamba. Ndipo uthenga umenewu wayaka mdziko ngati moto oyaka mtengo wowuma, koma mwezi waukotobala kumalawi. Kodi tikumveka na Mulungu? Kotero kuti hambiri adzagwa mchiyaso cha chinyengochi pakati pakachisi wa Mulungu, atasonkhanitsa za chikhumi zawo ndi mtima osati akumvera Mulungu, koma ndi mtima wakuti akamkole Mulungu awapatse uthenga wa chuma cha dziko lapansi. Ameni mpingo. Koma tamverani, Yesu chawabwera ku dziko lapansi ndi akupesa mkangano waukulu. Tsiku iliso linali tsiku la msonkhano waukulu wa Ayuda. Amen. Ndi anayimirira ndi Mateyu chapter number 6. Asadafotokoze mu machapter yake mavesi yake onse akuyamba kaye kunena zimene sikhale mkatimu. Ndi akuyamba ndi chuma chacha cha mmwamba. Ndiye kuti mmene ankanena za chuma cha mmwamba, Ayuda olemera anali pomwepo. Ayuda pakatikati mapesebu anali pati, anali pomwepo. Ng'ombe zinali zili mkulira, nkuti mayendesedwe akachisi ali chimodzimodzi. Alevi atolera za chachikhumi chakale sanali makobiri, zinali ziweto ndi chakumundu. Ndiye kuti kuseri kwa msonkhano uwu, chuma chimene chitasonkhanitsidwa chikulira m'makola bo me. Ayuda ali pati, ali pamene pakukhutira kuyang'ana m'mabuku asunga chuma osunga ndalama. Ndiye kuti makobiri ali pamwamba, ng'ombe zili pamwamba, chipembedzo chili kale ndi chuma. Kodi kumveka zimenezi? Ndiye Yesu akubwera ngati akusakilasha. Tangoganiza ni kuti pakati pa anthu amene asonkhanitsa makobiri otera a dziko lapansi, makaunti adzadza ndi ndalama, iye akubwera kusanena kuti chuma koma chacha isilaika kupanga devaluate ndalama zonse zimene anthu aja anali nazo, akusipanga kuti sichaniso sikanthuso. Kodi tikumvera na Mulungu? Akulumpe takanizani Yesu wabwera pakati pa anthu opesa bwino, anthu odya bwino, anthu amtendere, anthu aufulu. Ndi wapesa chimene iye akuyamba kufotokoza ndi nkhani ya chuma koma chacha cha mmwamba. Kodi zimveka zimene? Pamenepa panali kamtundu kena ka fuko la Ayuda, mkati mwa Ayuda amene anali pamenepa opesa bwino mchikhalidwe monga mwa mtundu. Anali opati pomwepo. Tamvera, Yesu waunika mitima ya msonkhano, ndiye waona kuti gulu lilabwera kusapembedza, mitima yawo yagona pa chuma cha dziko lapansi. Ndipo chikondi cha pa chuma cha dziko lapansi chakhala vuto kukachisi. Ndaona ndekha ine Yesu. Kasi kumveka zimenezi? Ameni pia. Waona yekha Yesu. Waona kuti mamembala ambiri amene amsonkhanira mitima yawo, vuto lawo ndi kuti atenga mtima wawo ayika kuchuma cha dziko lacha. Ndathandize bwanji akungobwera ndi kusangoisa kasipati kungogundanisa mawaya pa chuma cha mmwamba.
Msonkhano wose unasisimuka. Amen. Uyu akufuna kunena chani? Kutilesa ife tisagwire gani? Akutilesa ife tisasonganisa chuma. Akufuna kunena kuti ife tisakale ni ng'ombe, tisakale ni minda, tisakale ni malo. Malomoti yeye akanama fotokosa sodali fa chuma chiminichi. Akudali seni muli ni ng'ombe 50. Akudali seni muli ni account hebu. Akudali seni muli ni shido hebu, muli ni business hebu. Akubwera ndi kusayamba kunena pakati pantu amena asamba bwino, avala bwino, acheda bwino. Kusimisha chiko la pansi kwa usati chuma kumachacha chakumwamba. Anakhalanga takupala mula udani. Unali utenga opeteka. Ndipo wakala utenga osalalikidwa. Umena ambili akala akupanga itilo mipingo mwao. Asilaliki saulalikila utenga wa chuma chacha. Ama lalikila utenga wa chuma cha sikola cha. Mutenga wa chuma cha sikola pansi. Mulindalama, mulitansi, mulikushuga, mulikupambana. So sasa simapanga chuma cha sikola cha la pansi. Simene osauka ndio osausika kutiko la pansi. Akamapita kukachali chikena kake, kwa musaenya hake, kwa ntumikiwina wake. Ama kala kuti akupita kuti akapese pindu la chimosi na simpusimini. Osati kuti akufuna kweni kweni, akafuna kumwamba kuma kweni kweni apeseka pindu. Lasi ulisati kolaja? La pansi kapena translao sirilisha sirili tapitiyangene kumene kuna profit. Kufunganisa magali moto, kufunganisa mafuta, kufunganisa matikita ndege, kuondola kumene kuna profit. Ata kuwapatila katumba kasofuta zao za chuma, chimwemwe, chikondolero, makasikisidwe, mawalidwe asikolaja lapansi kuti chimosi mwesimene sakale nacho. Yesu akupesa anjala koma Yesu ndicho sikulacha lapansi. Mwina ndikuteka enebula za topic. Ndayimirira pakati pantu anjala ndicho sikulacha lapansi. Kwa kuti kubwera kwa siku leo la Sabata peni kweni pena pake nchipinda mwao nyumba mwao mumwe wao patifoka. Asigani sinawoka kuti akasendera kwa Mungu pamene pomupata pateka. Masuka ndayimirira pakati pantu amene china chake sichikuyenda cha bwino kuchukunja kwawo anayesa kumene koko. Ndasabona aganiso kuti ayi mene salepera ankoswe matenda asing'anga madotolo mene alepera ndipite kwanga akangopesa china chake chopangisa nkhalidwe wawo kudziko lapansi ukalepa constability amwera kukachisa. Asakuyangu kacha sakumwamba koma pobwera tutusisa abusa ondini atiyinya tanaloboza. Chifukwa amwera kuti ndikufuna amuye. Kulikumveka funi? Zikuveka eh? Mmena matipusisira anyamata ntauyo. Bige. Abike. Nifuna masi abike. Kulikumveka funi? Ndati kumapusa kuta amabwera ndikuta big man. Zikuveka eh? Pawindo pekoli mujoko amabwera ndikuta big man. Kuza kuti big man. Muli yamasi kubwa big tu yamasi. So ayambakale ndikukurusa kuti big 100 sutusa. Juma 100 apita. Chikoto nyadi ndizina limena nyamata ntauni mwana tupasa kuti ndisema cha. Usakale jima kanisa amene ukwa Yesu kuti iyeyi mukampanga big akopeka nani. Ayi. The intention is big, the intention is ndalama yokulira cha maji. Kuti kumveka namu. Kuti limwe salamu. Sina bwere kuti mukapesa chipulumutso padwangu apano. Koma cholinga chanu ndisopekeka ndisowawa sili makomo mwanu kuti Yesu akutesereni wangofika kuti chuma chacha
chamwamba sasimpana ko basi ndikuziwa kuti kubwerako mukufuna chuma cha chikola koma ine ndikuonesa ni chuma chakumwamba. Don't miss the line. Ngati muli pa chipembedzo cha Mulungu sakufuna ine mukutisidwe akukutiseni nizosowa za chikola cha hayi akufuna moyo wanu upita kumwamba. Tiyeni tisikalisira toka mmene tasonkhana pano kuti kwani mmene tikubwera kwa Mulungu tikubwera kuti nchani kwenikweni. For Mulungu sikungamubise Yeremia kuti mtima ndiwonyenda ndio Satana. Ndani amene angauta yakumalisa kuti koma Yehova amene amasanthula mitima. Matthew chapter number 6 panali kamuna osanthula mitima. Waona Yuda, waona Lembi, waona makachisi, waona sogoleri amene abwera mamembala afika kwa iye. Mugulu limene limusaiwale sikale panali patangodusa myezi 7 Yesu chichulukisire nja mkati tilimoti kodi anapita nakakokosana mmaminda abwerawo muntu kungopita nyumba lemosi yachimanga matumba 4 akasanduka ngati amakokosana mmata kubwera kwa Yesu ndi business ya nsinto wasolemera osati business ya nsinto wa nsimu ochipereka kuti ukasinfire kukutembenuka mtima kuti isonkhano inawo mukakhale na Ambuye ayi koma ku nsinto wasobayabaya. Kodi sikumveka zimene? Amen. Kapena mabwera ku nsinto tubilola wawa kwambiri ndiye mukufuna mumusire tubilowa walo akupase nwesata wasala wano sitikulalikira zimumizi. Kodi sikumveka namu ina nimafuna kuti muone direction ina pa isoma wasirisa chikhalire umphawi ulisha chikhalire koma sopano lero muyambe mwasinta chopitira kwa Yesu kuti akachite nsinto pa business lini. Amen. Kwa hiyo ngeke siweza namu lero mmene tafika ntsiku la Sabata tikalengi nsinto wina wacho chintu cha sopano ndicho moyo osatha wa mwamba the eternity 1000 years mukakhala kuti simunayambe 15,000 simunayambe 40 million years simunayambepo umene undi moyo osatha umene udzaperekedwa kwa inu lero mmene mukuchokera musochoka zanu tasantulani ndikutenga zosowa ndi mavuto anu kwaponya uko musabwere nawo kwa Yesu koma mubwere ndi sowa. Amen. Kulizongeza sema mubwerenisha ndufu. Amen mpingo. Mubwereshana na Mungu ndufu. Simu umeni ukalumikisa na ntimku ndipo mene sikono tiyambe kuona to umene utashuma koma sasa mtumwamba. Amen. Ninaodabwa kwa bili mene ni mwezosa ndiyo sima iwina ndi wankulu ku banki ndiyo ni mantomo la bakamwa ndikutuko ndi kuchachi ku banki kwanu mipingo ingati mene imasungiza ndalama ku banki kwanu anangoti ndiyambiri pali ujeni kuchwaza maina ami mpingo imene ili ndima akaunti kucha ku banki sinamfuse zinazo koma yekha nangugundika yekha kundifotokozale koma akaunti ya mpingo wakuti chantu tili ndalama kodi zungeka namu kodi tilimosi mpingo kusiko la pasi mpaka kumakhala ndi monetary system zima akaunti masignature sindalama kukasunga kucha komandisha mpingo ali ndi chuma chachiko la pansi achisunga kucha banki kwa ina kuti achose ngati ndikuti chilibe ntchito ngati
koma ndikufuna ndikupaseni focus ya chinthu chimene ambiri mwa chiwala chimene mipingo ya chiwala ndiko kusonkhanitsa chuma cha mwamba ndikumasonkhanitsa chuma cha dziko lapansi. Kodi tikumveka zimenezi? Ameni mpingo. Inu mukachiyang'ana chipembedzo anachiwa chipembedzo china ndi amanena kuti chipembedzo chimenechi tikangowerengera ndalama zokha napita ku msonkhano wina ndi wamkulu mzimayi amene ndati napita ku msonkhano wina wa ndalama wa mkumano wa mabwana aku banki, tinakapeza kuti chipembedzo chimenechi chili ndi ndalama zoti chikhoza kudyetsa mayiko ngati Malawi, Zambia, Sudani, Burundi, DRC, mayiko ngati 5 for 26 years. Komandisha? Kulikuvela nini? 26 years. Kudyetsa mayiko anga 5. Budget sawo muchatikitira muno. Sikasa. Naite trillion. Kumasichula zote. Ndalama yomweyo kuliba mwanamveka. Mweyiona ndalama. Amangolika. Moti mali vipi. Mpaka ngochula siwowa kuti akose kumapetela sikuta. Mali pala nilipita. Nikapasa 7 trillion. Kwanza kasi ngati? Esa di malamu yoka. Kwa mama yuko angati? 5. 25 years. Kuliko ndega suni. Amen. That's imagine kuti Yesu wakwera padenga la nyumba isiyo imene wala wankachisi wa nyumba imene yoyo ndakulangula mawu akuti chuma chacha ndakuti anasipesa onse empute nasipesa kuti alibe kalikonse ngatakupita kwa Yesu alibe chichosi ali empute. So chimene Yesu anabwera kusanena pano ndi chuma chacha nganene kutsekula account ya chuma chacha ndiye inapeseka kuti mpingo wonse unali pamene popo ukuku kunali silo pasi. Ameni mpingo. Kuzungana simenezi anali silo balance. Sindu kusiwa kuti 720 chuma cha silo la pasi mwenyezo chingati anyamani kwa mpingo wa Mungu mwenyezo ya masingati usichuma amaya amene mkakasisa akandiuza kuti kuzungana simena 70 mara muno nonse amene masunga ndama simene mulilazi. Koma just imagine kuti Yesu wabwera pakati singatutiyo ngati amene yoyo ndi akufunsa za chuma chacha ndisekulira na account yacha yachuma chakumwamba mulo sacha ana mu mipingo ilo sacha mulamba mapangapo budget pa mpingo panu yachakachotsera chuma chakumwamba asili ahili tinamba tapanga pakuti timapanga budget pa chuma cha dziko lapansi chaka chino chaka chamawa chaka chinachi masiku nkumata mpaka Yesu akubwera palibe chipembedzo moyo wa munthu banja kapena chikhulupiriro china chimene chidakhala pansi ndi kuchita budget calculate cha chuma chakumwamba. Kuti ndikunena pano ngati Yesu angabwerero apesa kuti mipingo ya mbiri ili empute ili zero balance pa chuma chacha. Ndio ntala ya uthenga wa lero ndikuti tiyambe kusonkhanitsa chuma chacha chamwamba. Amen. Kuti zimuleka sense. Amen. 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 Nditangoti pimirira ndali ayimirire pamene koma mukayimirira aliyesakwese manja achimwamba sikuveka ndi nditane mnyamata kaya ndi mwana wanga ndimuwuze kuti baba yamba nikusecha yambe kusecha nikusa mutuluka mipukutu ya malaba bandi anakulunga kalikala mutuluka matumba mutuluka cha kwa sababu hiyo mutuluka chuma
Samala baba anakulunga ka 50,000 anakakulunga kale kale chikwa alisali panova simene akusamalira kwambiri mmene tafika pano ndi ntalama imene obwera nayo kustopa lukulu akuyesesa kuipanga watch carefully ndunama kodi piko akuyesesa imene yoyo kuipanga watch carefully kasi mpaka amali yena anapita nayo kusamba sana isiyo kwa Bible analita mnakasamba nalo nyimbo mnakasamba nalo kwa mandalama anaika paka mwalo kwa kusamba akuisamalira kwa mbili Yesu wali wanafuto lipilo wali wanafuto lipilo opembe sawa pali chile chake chikana kisamalira kwa mbili ndisani ndani kutsika ngati kwa mpanda chuma chaka amen. Kutumbeka sini. Kama utafusa mtu amene wasamala kwa mbili ndalama. Chuma cha umwamba baikupatipo. Amen. Kutumbeka hii. Inentati kulalikila kutumbeka mini. Ndia kutumbeka fusula kuti chuma cha Mungu baikupatipo. Wazani wanaweza chiteka pa. Mose zingotuka. Kuchita soka ndia bileti. Kutuka panje. Kuzungera zini. Chiko palito vameni ndo sungata. Amen. Kuzungera zini. Amen mpingo. Amen. Amen. Kilimoshi wa sanalo. Pasino ya sabati. Mwasungati kishuma. Sasa. Chakumwamba. Tembenoke ntima lero tembenoke makaliro atu atiku ndisiku nchikirisitu ndikuyamba kusamalira kwa mbili kuganisira kuti kwa lero atandifunsa kuti chuma cha kumwamba ndalikapati ndilosa kuti ndalikapati. Ameni piko kuti Mose ameni mukusiva kukutira kapena mukusiva kuperewera tukumveka kuperewera. Ameni piko tukumveka kuperewera ndilibe ngakale katumba kodi tukumveka zini ndilibe ngakale katumba ala nina moko hada imba nyimbo ina inkandikwira ntembe ninkaikonda mpaka nantu ankandifunsa ku nyumba kuti mwana ngatiwe umayikonda nyimbo yala nina moko chifukwa chake nyimbo imene ankati chemponda anandipasa katumba chemponda ndizikamo ndalama chemponda kuti anthu asamandibere chemponda ndili wang'ono nyimbo imene ndimaikonda kwambiri zosetiza zace ndinapita pansika wakawali ndikukagula kansalu kakaunjika ndikupita nako kwenda kwaterala ntafika pa aterala ndinafikira kuti aterala mundisokere kachemponda panaka 30 minutes terala kulephera kugula kachemponda ndiyayi mundisokere katumba kuti ndisika muta ana Mungu ndinofuna ndinene pano kuti ngati sitingaganise bwino mafikidwe akwa Mulungu tikulira utenga wa chuma cha mwamba nditiyamba kuwalisa chuma cha siko lacha for that reason tachita mistake ambili aponye kumwamba sisa akutolera kwa mbili chuma cha siko lacha lapasi kone zonveka zimini asiya chuma cha mwamba tambera anthu ena anayamba ubusa anthu ena anayamba kukhala alaliki ndi ganizo lakuti mu ufumu wa Mulungu muli chuma kodi zikumveka zimene amen ndi akakhala pamenepo akanapena kuti akulalikira kuti membership ichuluke sakufuna mioyo yopulumuka koma kungofuna mioyo yambiri imene ikachuluka chakhumiso chitatu chichulukaso. Amen. Ndio mpaka kutika kupili kwa sala za kaburi ndifuna mndipasa Kristo the membership can be for 15,000 membership. Oh my Lord, Jesus, my membership, my 15 million
kuneka kusosesi kupembera kusola kudya zimene akuneka akufuna sikuti mamembala wako afuna kuti akhale chuma cha mulungu kumwamba ayi koma kufuna akachuluka mamembala iwo kanyumba kachiminde chimosi automatic akusamuka automatic ndisamuka kwezi ufasi ukaona twakubwera umayamba kuona kawale kusamuka mundwangwa ukulowera mchiwazi umayamba kuiona cha tau chifukwa kuchuluka kwa anthu iwe sikuona anthu umaona kuti munthu aliyesa akubwera ncha mkanthu mtuku. Amen people. Sasa akusikumfunza kupanga business amanda bambo lipenga likatsalira mutsakaona chiweruzo chikuyamba nyumba ya mulungu ndi anthu amene ananamisa mulungu amene anasinamisa okha na nyenga anthu ochuluka kuti akachuluka kwapitisa kumwamba koma iyeyi inali business amafuna kusunganisa chuma cha dziko lacha chuma cha dziko lapansi njese inu musakale ndi maganizo amenewo pakati pa mpingo kuchokera lero yuwalani tirizani chuma cha dziko lacha lapansi tsopano tiyambe kuyang'ana chuma cha mmwamba. Verse number 19. Verse number 19. Musazikundikire nokha chuma pa dziko lapansi pamene njenjete ndi dzimbiri ziwononga ndi pamene mbala zibola ndi kuba. Verse 20. Bwerani mbale wangu. Verse 19. Musazikundikire nokha chuma pa dziko lapansi pamene njenjete ndi dzimbiri ziwononga ndi pamene mbala zibola ndi kuba. Lamulo number 1. Yesu wasonkhanitsa mpingo wasonkhana paja kumene kundi ku dziko lapansi. Tsiku iliso lidalira msonkhano wazochitika nyengo imodzi mwa nyengo zoyikika ndiye wasonkhanitsa anthu mu Yerusalemu kuchokera kumakonda onse a dziko lapansi ngati mmene tachitira lero pano paja padwango. Kodi zikumveka zimene? Yesu akuyamba kufotokoza mpingo ndi akuyamba mawu. Verse number 19. Tiye mbale wangu. Verse 19. Musazikundikire nokha chuma pa dziko lapansi. Imani pamene Bible ikuti musazikundikire nokha chuma pa dziko lapansi. Kama kumveka zimenezi. Tsopano mukamva mawu akuti kuzikundikira musiyanise kukhala nacho chuma. Amen people. Apakweza ntchito mawu akuti musazikundikire. Sona ngati kuzikundikira ndiye kukhala ndi masitofu osungira muta chuma. Amen people. Kuzomveka zimenezi. Anthu ena tikunena pano muli msipinda zimene zimatsogolera moyo wanu kumene ndachonse mumakundikako chuma mumafuna pamene popo pasingomva kukoma pasingomva kutsekemera pabeseni limene pamakhala ndalama mumafuna kuti kabeseni kamene koko ndikamene kakalamulire moyo wanu mchikhirisitu mukapita kwa Mulungu. Wakuti kupembesa kuti muone kukoma mumafuna kuti kabeseni kameneko stonsi imene yoyo isikhala yona yopata isonsi. Amen. Stonsi imene ikayamba kutsika mumanena mawu ngati amene adalankhula Yobu akuti Ambuye mwandisiya. Kodi zomveka zimene? Amen. Mwina akuti Ambuye mwandisiya. Yobu mukizo zimene akunena sakunena mulungu yoyo koma kanena cha chuma chake chimene chinali nkupita. Kodi zomveka mu chapter china amandigwira mtima Yobu kachipeza ndiwe akunena kuti mucha Yehova munkakhala padenga pa nyumba yanga. Akunena masiku amene Yobu anali mulemerero. Mmene mulungu ankakhala mmene mulungu munkakhala padenga pa nyumba yanga akunena chuma
chimene loboyana ali nacho chinali chizindikiro chakuti mulungu alilinga chitachoka. Akuti mulungu muja munkakhala kusonyeza kuti adataniko adachoka. Kuti kumvana na mulungu zikumveka kuti zimenezi ndi zimene zinapanga kuti mulungu aponde buleki masauso a Yobu amene anayesedwa ndi Satana. Kodi zikumveka na mulungu ochita kumpereka dala achedwe kupha kuti akonzesenso khalidwe lomanena kuti mulungu ndi chuma chimene adali nacho. Pene chachoka chuma mulungu alibe. Amen. Ndi mpingo wanji wa maganizo ngati amenewo, ndi angati amene muli ndi maganizo ngati amenewo, ndi ambirimbiri amene tili m'matchalichi timawerengera kuti pamene tili ndi ndalama m'nyumba mwake ndiye kuti tili ndi mulungu. Amen. Akumene kuchatu mulungu amayenda basi. Amayi mukangopita inuyo mulungu amasika mulungu. Kuti zoveka zinu ndichalichi chikuta sene chalichi chabusawa sichisimbisa cha sinanga amphawi adakali amphawi mpaka liti achibwere achilondola chalichi chacho aibwabu azabwera osauka adakaliwota sanalemere mpaka liti lero kuipisa kwake so kuti mauthenga amene akunena akwausani kuti chokani kusuma bwera ndi kusuma cha mwamba. Somo ngati kusuma cha mwamba kuti uyende process ukapesa chuma cha mwamba umadusa pa karapeti yoswede umphawi. Amen. Pamene mukupita ukapesa chuma chacha umaenda pa carpet yoswede cha highway yoswede umphawi, tarmac yoswede cha umphawi. Ambiri amaitawa. Amen mpingo. Ndipo safu na kumva mapeto ake mipingo imene sipu sisaikila samalemeregwe ili empute asamtoki. Amen. Hasibusao akusauka alibenga kalia kusungeza zini saswika kumena kupita alibenga kalia maina kifugwa kulibe changu kumpingo kulibe tasoro maupano akuti usasikundikire. Amen mpingo. Kuti limosa na mungu ngati tikufuna kupita kumwamba tisamalire kwambiri kusikundikira. Yakobo chapter number 5 verse 1 mpaka na verse number 2. Titobwereranso pa chapter number 6 verse 19 cha Mateyu. Kwa Mateyu nikayeko Yakobo chapter number 5 verse 1 mpaka 2. verse yagenda 1. Nanga sono wachuma inu mirani ndi kuchema chifukwa cha masautso anu akusa pa inu. Verse number 2. Machanu chaula ndi zovala zanu zajiwa ndi njenjete. Verse number 3. Tawena verse number 1. Nanga sono achuma inu mirani ndi kuchema chifukwa cha masautso anu akusa pa inu. Amen. Amen. Yakobo akulankhula mawu ndaulosi ndanthawi yomweyo ndali mkutsa akuti nanga tsono achuma inu amayi abambo ndi angofera pakati pa ulemerero wa mulungu. Chuma chimampanga munthu kuyenda taisation ya mtundu wina yolekana ndi kumene mapita. Kodi zikumveka zimene zanona amafundikirika mulungu wosaoneka. Ndalama imakakhala mulungu wa mulungu. Chimata chilungamo cha mulungu. Ndalama imakankhalira munthu uche chilungamo. Umata ulemu wa munthu umapeseka. Ndalama imakankalika munthu pa ulemu wake. Bible kuti nanga tsono achuma inu tamvera. Verse number 1. Verse number 1. Nanga tsono achuma inu lirani ndi kuchema chifukwa cha masautso anu akusa pa inu. Amen. Lirani ndi kuchema chifukwa cha masautso anu amene akusa pa inu. Akunena ndani Yesu? Waitana olemera abwera kwanda pa Yesu. Kodi
kumveka zimene. Now, the moment timandi pesa ine, sindi kuchita declare ya mphungululu kwa makuta, kwa makulinda. Kodi kumveka namu. Chifukwa pamene mukubwera kwa ine, sopano simusogozedwa ndi ndalama, musogozedwa ndi ine. Zosatira zake, chuma chanu, chikhala chosapereka phindu lenileni, mukabwera kwa ine. Tamverani ana Mulungu. Munthu akatembenuka mtima kupita kwa Mulungu. Chuma si chimene chimanena, umanena ndi moyo wa iyeyo ndi Mulungu awiri. Kodi kumveka zimene sana. Ndipo moyo oyenda ndi Mulungu osakendera chuma umayenda opanda chitetezo mdziko pakati pa zopinga ndi zowawa zimene munthu amakakumana nazo. Ngandibise ngati mukangosankha Mulungu muli patetete sakumva munthu. Ukasankha Mulungu uli pacha uli patetete. Kumene kukuchoka njalako imakong'ota pa popanda chokuta chokuchinjiriza. Tsopano umasintha ndalama imene imakuteteza, tsopano Mulungu akuteteza. Ukamanena kuti Ambuye ndipaseni chakudya changa chanu, you mean it. Amen ipingo. Kunzovera zimenezo umakhala kutanthauza cha chomwecho. Chifukwa iweyo hope yesi zimene uli nazo imachoka. Chifukwa hope ndisi zimene ukuziona ndi maso. Sima kupasa chiyembekezo chakuti njala ya mawa imathalite. Fosa ufa umene uli nawo. Sungampemphe Mulungu ndipaseni chakudya cha lero, chakudya chilipo kale. Koma kati kumvana kodana Mulungu. Amen ipingo. Amen. Verse number 2. Verse number 2. Majanu chaula ndizo fala zanu zajiwa ndinjengeze. Yohane chapter number 14 verse number 15. Werenga buku la Yohane chapter 14. Verse yake ndi 15. Tiambire pamene. Ngati mukonda ine sungani malamulo anga. Amen ipingo. Kulikumveka na pamene tikupita kwa Mulungu tapesa tili ndi chuma, tapesa achuma, tapesa kanthu. Koma malamulo a Mulungu olemba buku la Yohane chapter number 14 verse number 15 akuti ngati mukonda ine kondanisha malamulo anga. Amen ipingo. Ngati mukonda Mulungu musungecha ndiye kuti account ya munthu pakati pa chuma chapansi ndi chuma chakumwamba timaitsegula account number 1 ndi Yohane chapter number 14 verse number 15. Pamene munthu wayamba kusunga ndi kukonda malamulo a Mulungu, pamenepo mumakhala kuti mwayamba kusonkhanitsa chuma. Amen ipingo. Koma tu chimene chindisisuso kwa munthu mdziko lapansi kuti akakonde malamulo a Mulungu ali mu umphawi amalolera kukonda ndalama ndi kutaya kusunga malamulo a Mulungu kuti akatesesha. Chifukwa kukonda malamulo a Mulungu sikutesa umphawi mwapadera. Sakumva munthu. Akunipeka. Kuti kuziba. Pomwena musingo joina kubwera kuchipembedzo cha Mulungu. Mpingo ali ngati munthu. I'm not promising anything to you. Amen. Sindi kukulenjesani chilichonse kuti mmene mukubwera kwa Mulungu mupesa cha ayi. Sikumveka kuti tikosokano pano tikufuna tiuchose mtima kwa akaunti ya chuma cha dziko lacha. Tsopano tikusegula akaunti ina ya chuma cha ndi chuma cha mwamba. Malamulo aka banki sa mwamba
amene amafuna kuti munthuza akakhale nacho chuma. Ndi verse number 15. Umelenga bale wanga chichewa. Verse number 15. Ngati mukonda ine sungani malamulo anga. Zungele? Akuti musunge ndalama kupanga. Mpingo usekula akaunti. Sasa kusumo kumva chichewa. Mpingo usekula akaunti ku National Bank. Mpingo usekula akaunti ku Standard Bank. Akutita? Amen. Stop hearing Seventh-day Adventists. Yosungira chuma cha Mulungu kudzera mmalamulo iliku. Pakuti imene iliyampute ngati munga peseke mu akaunti imene iyi ndi sabata yokha. Ndiye ya umpawi. Akaunti ndi akaunti yo. Bible ikusunganisha? Tikufoli? Akuti tisungesha? Salomo kanena kuti kusunga ndi mawu ofanana ndi verse number 19 pamwamba paja pamene akunena kuti kukundika cha. Kodi kumveka zvinezvi? Apa kugwiritsa ntchito chichewa chakuti nini? Sungani. Amen mpingo. Amen mpingo. Lero balamantu atangobwera mwini wake chipani ichi chitasonkhana pano paja. Apesa kuti kwa akaunti kwanu kuli zinthu zingati zimene mwasunga. Apesa kuli sabata yokha. Amen. Amen. Ndiye umphawi ikumvesa chisu. Sitingapange budget ndikupambana ndikuyendesa mpingo wa Mulungu ndi ndalama yochedwa cha 10 chokha kapena ndi sabata yokha. Why? Ndiwolemera mpingo. Ndikufusafusa ndiwopesa bwino mpingo wo. Ndiwasima. Wangosunga cha? Sabata. Khalani pomwe pamene tikupatsani gawo lina la uthenga mwavawo wa mtumiki wathu Twaibu. Sino malamulo ena amene tasunga ndi yake. Mukapita ku Exodus chapter number 20 ukusa chuma. Amen. Sikuvela kodi usada usapi usakale nacha. Amen. Ndi ansachi. Sikuvela mpaka mukafika pamusi. Ine ndi ndifunso pa chuma chimene chichi kwa akaunti kwanu kulishani. Sikuvela chimene mukachipese kwa akaunti kwanu mwasoka 7 ndi sabata. Basi tiwakupana ndikumene tikupanga kwa paka mwako kuchedwa na misiki ndikupatu kupita. Tasunga chuma koma tasunga cha kusirira. Kusirira na tukatoka pa mpingo kumbira na ufuti masewera. Tasunga chuma kodi kumveka namu koma Bible ikuti amen mpingo. Ndiye masanano mpingo wa Mulungu ine pano ngati munthu motumidwa ndi Mulungu tikuti tisiyanise makulu angatiwa awiri. Gulu losunga chuma cha mwamba ndi gulu losunga chuma cha dziko lapansi. Inu ngati mukubwera kwa Mulungu first priority akuti musunge chuma cha. Ndiye Yohane wangoyambapo kuti ayi sungani malamulo anga. Sungani malamulo anga. Amen mpingo. Kumveka zimene se musunge cha malamulo anga. Amen mpingo. Amen. Amen. Sotamvera. Ulendo tikuyendawu tikufunika kusunga chuma cha mwamba. Amen mpingo. Kuti muvana mpingo tisunge chuma chani cha mwamba. Pamene Bible ikutunza kusunga chuma cha mwamba, ineyo ndimafuna mpingo wa Mulungu ndikakupasani chitusi. Amen. Tili ndi chuma cha mwamba. Amen. Ndiye tili ndi chuma cha dziko lapansi. Sabona zinthu zili chonchi. Kuli chuma cha Mulungu ndiye kuli chuma cha Satana. Amen mpingo. Kazi kumveka zimenezi. Satana ali ndi chuma chake. Mulungu alishandika ndi chuma chake. Pamene mukusunga malamulo a Mulungu ndiye kuti mwasunga chuma cha mwamba cha Mulungu.
Amen mpiko. Kodi muvera zvinese? Ndiye pamene mukuchita samalamulo muchite onse chifukwa mukulipanga akaunti yanu ya malamulo a Mulungu kukhala yokhuta yolemera. Chifukwa mukusunga cha musasidire nokha ndi kuzichitisa umphawi nokha posunga zochepa za Mulungu. Koma mukasunga malamulo a Mulungu mwasipanga kukhala opesa mu ufumu wa Mulungu. Amen mpiko. Chifukwa inuyo mukusunga chuma cha Mulungu posunga cha koma Mulungu kumwamba akamanena kuti ali ndi chuma amanena chani? Daniel chapter number 7 verse number 8. Ndiyambe mukuoneseni kayi chuma cha Mulungu kudziko lapansi. Chifukwa inu mavuto alonda kuti mukanena kuti chuma mumayang'ana ndalama. Amen. Kodi Mulungu akamaona kudziko lapansi akamati kudziko lapansi anasunga chuma amanena cha? Chapter number 7, Daniel. Verse number 18. Verse number 18. Koma opatulika awamwambamwamba azalandira ufumuwo ndi kukhala nawo ufumu kosatha ku nthawi zonka muyaya. Amen. Amen. Bible likuti koma opatulika awamwambamwamba. Number 1, Mulungu kumwamba akamayang'ana chuma chake amayang'ana amene asunga malamulo. Ukangosunga malamulo umayamba kukhala membala ya opatulika wamwambamwamba. Amen mpiko. Mainda bambo musavomere kuti mukhale opatulika a dziko ndi kumala ndiye maulemu a dziko lapansi inuyo nkukhutira. No, mwaponya chofunikira. Bible likutipasa chofunika kwambiri ndikuti inuyo mukhale opatulika awa mwambamba. Amen mpiko. Mumakhala opatulika bwanji posunga cha malamulo a Mulungu. Tilimodzi kodi Mulungu? Tilimodzi kodi ana Mulungu? Chapter number 19. Ina ndikufuna Mulungu kumwamba akanena kuti ichi ndi chuma chake amanena chani? Verse number 5, Exodus chapter number 19. Amen. Amen. Mwina mufuna werenga pa mic kuti sizveke patatu. Verse number 5. Verse number 5. Ndipo tsopano ngati muzamvera mawu anga ndithu ndi kusunga pangano changa ndidzakuyesani chuma changa chapadera. Ya condition kuti mukhale chuma changa cha Mulungu. Amen. Amen. Mulungu kumwamba akamayang'ana dziko lapansi ine ndi umboni. Amen. Amen. Ndipo imene tinali kupembedza Satana pali mtanda umene tinaenda ndi Satana kutionesa zinthu zimene zinali kudziko lapansi. Satana anandiyendesa malo osiyanasiyana kundionesa kumene kuli chuma chake. Ndamaonesa migodi, malo amene kuli miyala ya mtengo wapatali, nyanja sikulu kumene kudzaphuka mafuta sanaphuke, kusatumbuke oil sunatumbuke, kumene kusatumbuke nyama sinatumbuke. Anali kundionesa chuma chochuluka chake nazicha iyeyo kwaine. Ine ndine Mulungu wa nthawi yapansi pano. Mtima wanga kudalira kwanga ndimapanga depend chuma chiti kwezo mveka zimene. Amen. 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 Koma lero kuno patale tumelipa ndikunongonesa brother Bible kumwambako akulu kupanda na wacha akakutali ndi chuma
amanena anthu oyera za mtima tiye ndikakuonetsa ifufika na Mungu. Amen. Ndikunali kuyenda kuuluka mmapiko a Satana kunenesa makapesa kuti maiko yena chuma cha Mungu angafowoka kwezitaka zimuzi kudwangwa kusukulu tinadusa kuno kuuluka mwamba kuyang'ana kumene kuli chuma cha Mungu mmozi ndakuti Mulungu akamati ali ndi chuma amanena cha anthu amene asunga cha imene ndiye property ya Mulungu kumwamba ndi anthu. Exodus chapter number 19 verse number 5. Buku la Exodus chapter 19 verse number 5. Ndipo tsopano ngati muzamvera mawu anga ndithu ndikusunga pangano langa, ndidzakuwetsani chuma changa chapadera kuposa mitundu yonse. Ndipo tsopano ngati muzamvera mawu anga ndithu kodana Mulungu kuti niyo mukhale chuma maprinciples ake akuti mukakhale chuma cha Mulungu. Number 1 ndikumvera cha kusunga mawu ake. Amen. Amen. Pa Matthew chapter number 6 akunena kuti musasikundikire. Ndani nanena kuti mawu akuti musasikundikire ndi chimodzimodzi kuti musasunge. Amen. Tili mose? Yes. Pano akugwiritsa ntchito mawu akuti koma ngati musasunga. Amen. Sindikudziwa kuti inu mukusunga chani pakati pa ndalama ndi mawu. Tatipasenga ndiye musiyankhe muja mumtima mwanu kuti mpaka na lero chimene ndikulimbana nacho kusunga ndi chani, mawu ake kapena chuma. Ko anthu akuzuka kolokolo kumunda kuti asonkhanitse chuma cha dziko lapansi pafupi kulumidwa ndi njoka wakasonkhanitsa cha. Koma funso langa ndilakuti wasunga pati chuma cha mwamba. Baibulo likuti ngati usasunga cha. Amen. Amen. Ndati uchipembedzo cha Satana timatitenti kaona ndosauka akwa Mulungu. Ndi nyumba iliyonse imene timalowa ndikupeza kuti mitima ya mmenemo sinasunga cha ndambaku. Ndipo tsiku lomwelo timapanga register m'buku la Satana. Ya ndipo sisa ayambe chifukwa alisisofu alisisofu sinapesa chisoni kuti ena tikamalembera nzinyumba zawo kumapesa kuti asambira Baibulo mulembeni sana sunge wangosamira kwapesa ena asunga situpa zoperekera cha chikumi chakupusise wangosunga cha chikumi amene mulembei amene analikuopedwa ndakasima pesa kuti asunga mawangu kuti kumveka silepo. Kodi pakati pa Yesu ndi Satana adali olemera ndani? Yesu anabwera ndi chuma anafunga mawu cha Matthew chapter number 4 simomwe makodana Mungu. Amen. Satana anafunga chuma cha sikolata akuti simenyese ndikupasa cha sosezo akubwa mtumba la mkanjo mulidoro wa tambala. Amen. La mnyado wakati mulidoro cha kibinyira chomanga palidoro cha alipopu akuti yango kwa dali ndikupasanisa sasa akutusa chuma chumina utokana na uzi kumwamba anatusa cha mawu akuti kwata kole mpedo ndani hamani muli olemera liropa pakuti ndikuona ine ndi umphawi wosasunga mawu a Mulungu ndikulalikira pakati pa amphawi mulibe kalikose kamene kata mwasunga atakusakule pakuti pamene popo kungokomoka inuyo kungokomoka pamene popo kungokomoka amayi achapachasinaonda
yakasana bugungo komo kahalawa ndio sasa shuma chachi kahalawa dinda anasuka chani mtima wake sina kwa hiyo ngeza sio zangu mkaendelea kusema haya mkaanza afu na amini ndio mpano tu sada zaule ndio yako kusumuka ndio mpano kwa shuma chache yeye dinda kwa hiyo ngeza amini kwa hiyo ngeza mshuma kinana ka mshuma anafunga tafunga suma sole kanalekana kwa mateso atafika papri kumfisa hawaona na milioni alipoteropo ulemelelo ulipoteropo tasanka hakuti kwa ta kwa mbeba verse number 5 19 episode Verse number 5. Ndikufunga chipangano changa. ufuna pamene banamu amen pita Amen. mwaona kulemera kweyambika komanso umphawi ukuonekera mmalemba ati omwe 1 sanafunga mwanga number 2 sakufunga cha chipangano imene itu ndi akaunti yanu ndiyosata akasisumira ku banki kwanu kwa usimu kumene kukufunga chuma cha kumwamba number 1 asipesa kukuli malamulo number 2 kulimau 3 kulisha chipangano amen Mungu ili ngati kuli mbusi ngati kuli mbusi ngatopepe sasa funga chipangano Pamkile mukusikusa, mukusipitisa kwa kuja, si mabalaliko, kutenda yuko, kuchokera kumene sikuchokera mbusa, kutavile yusa, tukosa sunga chipangano, mbusa. Sole paya kusunga ya chipangano. Tinapangana chonchi, mene timayamba chikirisi, kuli nisipanga simene. Isi nyangana toka itali, napangana simene. Beana toka itali, napangana simene. Isi dania toka kulembera mbaipa itali, napangana simene mbusa. Chipangano. Kusunga ya nini? Mbusa. Tosa sunga ya? Tosa sunga chipangano. Mukasikiza nkora ngakale kuti kulosagona sitadia siku okoma obirira mukasitulusa sisikumbukira kumeneko sipita kumene kuli madeo sosafunga ufunga chuma cha mwamba chakona bufunga bufunga chipanga amen upiko Amen. Nyanga timu kufuna kukala mamembala opesa nao chuma cha kumwamba kuyambira leo mwende kufunga za chipanga kwa business ile sio panda agreement ina takula pale amen sungera amen hakula meneo saka serikali tisije zembele kiti hada zipasa ndalama ndalama msipanga msipanga business atoi kama kufunyamba pombo nyamba akani na polisi sababu bitu yako tu ana bora kutaka kufanya harama ndio mpangile business 4000 kwa vile ndaulira utimajira 4000 ninengo hivi kiukweli tume na unatokana papere papaida free ndio kukopa akili nimira ineneka mwenyewe ndio ndio ni sababu mimi tunapangana andone sio mimi tunapangana akutikana basi bana ucho tatu usami mimi mnapanganira na force utanimene mkutana kujira botu alatai tumukiraniza panda mistake panalibeza panalibeza kimiti kuna kumfanya nini
Inuyo kupembeza Mulungu popanda agreement. Tamverani, Satana amakonda kulondola anthu amene amapembeza koma alibe chipangano ngamene akutsatira. Mukusatira Mulungu chipangano ndi chipi? Ndi chipanganocho chimene chimakayimilira pakabwera tchimo kuti mufwe. Amen. Ndinapangana kuti ine sindisagona pansi kukolera tchimo. Payomweyo umati ali chipatinata munapa sakutilani mukufunika kupita kwa sing'anga. Ndinapangana ndi Mulungu wanga kuti ine sindisapembeza akufa, sindisapembeza sing'anga. Ndiye ukudwala ukulolera mpaka kufa ndife ine koma sindisapulanya cha chikopa chipangano. Amen. Koma kulondola Yesu kopanda chipangano ndi kumene mukukuona kukufutako. Ngati muchimwa mumachimwa popanda pangano. Ine 2009 chikopa nalibe chipangano. Amen. Pana chipangano. Amen mpingo. Mukuona mene mukuchimwira sikufuta kuti muchimwe. Palibe cha ilero takayeseni mukaike chipangano ndi Mulungu. Mukaone nkhondo imene imakhalapo maisiro akata akhristu amene anayika pangano ndisakunamiseni makosana sachimwa mopheka sisawamba chifananiza cha pangano limakumbutsa palipolerezo ndikupheka kuti Bwana ndi amene waika oyiwa sikupeka kudana Mulungu sapanga tilimwezi kudadamu. Amen. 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 Sina muntu wina ndapita ku nyumba kwake ndikanisa kuti mwina anali maisero koma ngati si maisero anaoneka nkhani ikata kuti zikupeka zinthu nachesa ndakuti brother ine mene ndinali kunja ndinagula baibulo la Chingerezi kanga chakuti vision mukuzizi wabwino zimwe anyamata kupuzira kuti kuli chakuti kuli Henderson vision chakuti vision mazizo zimeze zima vision mukuzizi ndana ndikulira iyo chana cha Yesu chakuti vision ndana ana ndikulira chakuti vision. Amen. Amen mpingo Mungu. Amen. Ayo ni kulile chakuti vision. Ndene ndaitenga cha Nilaki sungu chakuti vision. Ndikubwira na ndile osandele firi anga wenga vini firi vision library ndenda ngotenga vision wanga ya misandele firi anga kuwango sita kuja wangu sita kuja. Amen. Ndawerenga ya andipa vision siku lina ndawerenga baibulo langa la Chidewali ndakumbukira kuti kodi mawu amenewa mchingerezi ama tichani sikupeka ndinakatenga cha baibulo kudalira ananga chifukwa ananga kusukula nata anapita ine wafiri koma ananga ndapo ndamulitana cha mwana wanga ndikuti baba ikabwera chakuti akuti chana kutoa imeneyi King James vision kateya ndibafuna vision ndiwerengereja wampira vision wandiwerengera ine nditere church page 9 ndikupesa $600 ndikuti inikati mwa baibulo $600 anandipasa amandipasa ya koma mkati mwa baibulo ndapesa mulija $600 ndakana atimene kumalawi musesa msimu kodi kumapeka na ndawi yomweyo ndinakafungula banki ya chuma cha kumwamba mwene ndimakapesa kuti ine kuti ndikale membala ndinaita chipanga ndinda chipangano changa cha ine ndi Mulungu chikutisha musabe nonga ndiwa manene mtu andipasanga
Mnaula ule kusipe basi kamwela tu wacha kubuli waikubukira vision akute ndikukumbuka muna ndipasa mkati mwene ni mafuku muna kapesa muli $600 ndeine muna ndipasa palipuyo si muna ndipasa cha muna ndipasa ndamo hii ndapona kusata anele nisanipaka sana ndakutika unakuta mwenyewe ndatumene mutima yika simu hata kama mzimenya kuja kubukia amen pia wala mzimenya mzimenya bachikia kila chake akukumbukia ndani kena bakuto kama tutale ndio kwa Amerika Bible mwenyewe kugulile sina da sina ndio kama kuenda ndio tunaika moja ndalama ndawa yana kwa kasanda kitani kingo tenga tata baba kuna ngero hivi amen ndio gani sote kingo tenga kapase sana pande siku mimi sikisana ndio anaingia tachogoza busa sasa nini $600 ya pita Boma sepangano ndiye ndo wapasi kutoka kutero mwela wadu mapolosi wale wapasi Boma sepangano ulimuunga nani mkati muna itakipangano kuchimwa sotizi kama ule waponya pema simuna ikesa ulole sonkano unopanoka mukakafika kunyumba yanu mukaikesa sipangano dita ndi Mungu mukatenge malamulo ake onse mukaikapa ndio mukanena utambuye ine lero ndikupangana naye kusindisa chimwa ndisasatira cha amen mpingo siku imene lolo ndilimene nye mukatiwe kuti ndikulopa ubatizo wa moto ndambuye unasibatizo weka pamene ukulowa ncha mchipangano kwani kumvekana mu mulise mangano ndi Mulungu ino chakukanikani kusunga chipangano chifukwa palibe chipangano kwani kumvekana mu verse number 5 tiye mbale wanga Verse number 5. Ati ndikusunga chipangano changa ndidzakuyesani chuma changa chapadera kuposa mitundu yonse ya anthu. Sikumveka kwa Yesu. The Bible kuti ndidzakuyesani chuma changa. Muyeso wakuti mukale chuma chaine wanu masunga mawanga. Namba 2 masunga cha chipangano chako. Simakwema kwedana Mungu. Amen. Ndiye mukatero sapano ndi pamene Bible kuti ine ndidzakuyesani cha ndidzakuyesani chuma changa. Satana ananienda pa mapiko ake akutipia ndikakuonesa chuma changa cha Mulungu. Naenda Afrika piyana na kumene kuli chuma changa cha Mulungu. Asia, Europe piyana na kumene kuli chuma cha Mulungu. Sina pesa ngakale golide ngakale silver kundilo sera Lucifera kuti kuti chuma changa akati chuma cha Mulungu ndinga ndimutwera mtima. Amen mpingo. Kuti kumveka sini. Koma Satana akati chuma amanena chuma cha chikola sono chifukwa kuti kusankha kwa milungu iwiri nkolekana. Satana anasankha kuti chuma chake chili kuchikola pansi. Ndi chifukwa chake Yesu atabwera pa Mateyu chapter number 6 amalanda anthu amene chuma cha chikola pansi na wamesa kuti akayambe kulandira chuma chakumwamba. Israeli akwatulusa mpingo wa Satana kwatulusa mpingo wa Mulungu. Kodi ndikumveka na Mulungu tili mosi kodana Mulungu. Amen. Amen. Yohani
chapter number 10, verse number 10. Yohani 10. 10:10. Werenga book of Yohani chapter 10 verse number 10. Siku zambala koma kuti ikabe. Bwino busi. Abusi. Yeah. Bwino ndichijewa hicho. Yeah. Ndichimavuta kufa. Siku zambala koma kuti ikabe ndikupha. Amen. Ndikuononga. So sikulu ndiye ndibalalisa. Chiko pamene panafunika ndikanakhala ndi chance pa. Ndichijewa. Amen. Amen. Amene akadakuza ndikuti siku tsambala. Kodi muveka nini? Chance pano pakanawerenga chichewa koma chakummawa kwelilongo chakumadzulo choko kwakampambana. Akanakuza ndi siku dza mbala. Kodi sikumva simonisa namu. Amen mpingo. Amen. Amen. Pano pali chuma cha Mulungu. Amen mpingo. Ndi chuma cha Mulungu chachikhalire iloyo ndi onini kuti ngati kuli mbala imene imasakasaka chuma cha Mulungu naye Satana akabwera samabandalama. Akupusisani ino akuzani muzika makobi. Koma Satana kudziko lapansi ndi criminal number 1 koma sabandalama. Amen. Adesake zomwezo. Azibereka kuti mangu kupusisani niyo ukaba zinthu zimene akuziwa kuti zilibe ntchito chifukwa chuma cha dziko lapansi nchakuta. Satana amadziwa kuti izi zilibe mtunda. Ndisaita inezo nthawi koma yawanda ataisenazo ya nthawi. Bible likuti chani pa Yohana 10:10. Yohani chapter 10 verse 10. Siku zambala koma kuti ikabe ndikupha ndikuononga. Ndasaine kuti akhale ndi moyo ndikukhala nawo wochuluka. Akuti siku zambala koma kuti number 1 ikabe. Mukangonena mawu akuti ikabe mwapusa anthu mugadisa kuti akunena makobi. Yes. Amen. Koma verse yomwero likukusinthani maganizo akuti siku zambala kuti ikape koma kuba ndikupa. So pano ndalama maipa chimene chimafanta chinduwo. Amen. Ndikuti mbasa iyi imabwerera moyo. Kasumveka ndikuti chuma cha Mulungu kudziko lapansi chiopsezo chachikulu kwambiri ndi mbala iyi imene imabwera kuzaba. Kotera kuti masanado ndikuona obedwa amene mbala imene inawaba ndiko kwachosa kuza Mulungu nkoyika kudziko lapansi kutere ku ambiri ndi obedwa. Kodi kumveka namu? Amen. Amen. Ndioda ndiobedwa. Kuno mu polisi kuli ka operation kena kake ka operation kameneko kama ndidesa nkhawa kwambiri ndipo ndimakakhumbira ine ngati ndimafuna mtalo wa polisi chiko cha operation imeneyo amaitcha kuti likavale operation. Akaigwira mbava amayilowesa mukalumu kopanda ngakhale mpando. Mukakhala mpando ndiwo iye khale CID. Zimene mumaona mmene mundi masipanala zikwapu zopanyira zilimuti ndimayikhumbira muli zopanyira kazi kuchaka zimezo unali ndi ndani nanga waba kuti uchifute kalikala mmene ndimayikhumbira kuyikwapula makofi mmene kopi kwezi kuchaka zimezo ndaba kwapula chisuza akangonyamula pulayala iwe umene azuzi ndi umanena wokubaku tinakaba kwa uchi kumula uchi nyumba ya uchi ukanena zimene ukunena zija siyaipia makala kuta
akulemba ndi amakusiya mulumu muja amapita kwa mabwana kukapempha galimoto ndi apolisi anzake ndi amati tikupita kuli Kalvari ndi amakumanga iweyo kuti ukalose kumene unaba ndi kumene iweyo unagulisa kuti kumveke nini ukamapita kumeneko sumaloza chonchi umaloza mtu kwani kutaka zote munali ndi ndani unagulisa kwa ndani kwa makanda kuta koma chimene ndigwira mtima pamenepa ndi Kalvari mumapita kuli Kalvari. Just imagine lero Satana atakapite kuli Kalvari ndi akalole kuchali mwamwayi ndikoza kusala ndeke mwamwayi so ela onse akalosedwa chifukwa Bible kuti siku sambala kona kuti ikapendeka ndikuba sikamverani amene anabedwa ndi mkerekezi koma alimkachisi muno ndangati atabwera kuli Kalvari sakulosati mweli ni ndani mene machita simo la kuba akukalose kufeki sikuweza kusasa mawanteni akung'amba pamene papa polisi akung'amba akuweza kusasa wakitupo alisasi wana kirimino ana nchile abambako ndani mpaka pakome pomwepo kundiloza jeke watalabwera kuli Kalvari sikuweza kaza message soni kompisi kwa hiyo uleke kuzi amen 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 atadane ni kutipita mwana aliyesa asika kwela papewa pata teaki mapewa mkozo kala anya mbinu ayaya kudabwa kuti mnabirika so sungu kebo chuti sungu yuti Kalvari kulikunjeka nini Bible kuti siku sambala kuma kuti kapo kuba ndikuta kuba ndikuona kuti chuma chimene chichakumwambachi Satana amabwera kufata ndani wankulu nda koma inuyo panoka ngati musunga ndi kumvera Mulungu mumasipanga noka kukhala chuma chamwamba amen pingo ndimakhala chuma cha ndani cha Mulungu kwata mfundo iyi ndimafuna ndikusiriseni kuti pamene inu mukusakasaka chuma cha dziko lapansi amen Mulungu akamayang'ana chuma chake amanena anthu otembenuka cha mtima amen koma inuyo mukamayang'ana chuma cha dziko lapansi mumayang'ana zimene ngakhale Satana sazifunafuna amen peko amen ana Mulungu kuti limodzi panweza amen amen Isaiah 45 verse number 3 that's around 30 minutes Werenga book ya Isaiah chapter 45 verse number 3 verse number 3 ndipo ndizakupasa iwe chuma cha mundima ndi zolemera zobisika za m'malo a mseri amen pengo amen sondili pano kulakula chichewa amen pengo amen ndiye mpingo usimva chichewa tikimveka yeah ndakuwusa ni kuti kumene kuli chuma cha Mulungu kudziko lapansi lino amen statement imene muimvesese ndibwerere pang'ono mwamba ndiyambire apo tanena kuti inuyo ndi chuma cha 19 Exodus verse number 5 sepano ndikuyika ni apa kuti Yesaya mumumve amen Satana kuli chikuveka akamayang'ana chuma cha ana a Mulungu kudziko lapansi pamene Mulungu anayika chuma chanu kudziko lapansi
ngakale Satana sasi wapi simuna mbechicho iniyo matembenuka ntima eti tilimosi pano mwabwera kwanda kwa Mulungu muli ndithu limene mumafuna kudya mumafuna kuvala mumafuna kusamba mumafuna anano apange sikulu mukhale ndi zina zimene dziko lapansi limapereka kumene kuli chuma choti inuyo mugwiritse ntchito ku dziko lapansi lino inuyo ndo ana Mulungu Satana sataniko asaji wako. Amen people. Yesaya chapter number 45. Book of Isaiah chapter 45 verse 3. Ndipo ndizakupasa iwe chuma cha mundima ndi zolemera zobisika za malo amseri kuti iwe uziwe kuti ine ndine Yehova. Amen. Amene ndikuyitana iwe m'dzina lako ndine Mulungu wa Israeli. Ngulimba verse wanamu pamene ndizidzaitana kuti inu muyambe kundilondola ine limene ndi gawo number 3 ndafikani ndipo ndilomaliza. Amen. Pamene ana a Mulungu mukutembenuza maganizo anu osakonda chuma cha dziko lapansi kuseli ku Mulungu amakhala kuti chuma chanu wakusungirani koma chumachi amachisunga pa mdima. Amen. Kwa hiyo ndiye chikota kuti chili pa mdima mundimvese sana Mulungu angakale Satana chuma chanu chaine is untraceable sanga chifake sake ndikuchidziwa kuti chakugona pati nchifukwa chake mukapesa kuti chuma chaine dziko la chilala chakudya chaine chilimo. Amen people. Dziko la njala chakudya chanacho chilipo chifukwa chimanga changa choka dziko lovuta chimanga ngati ladwangwa chuma chana Mulungu chimanga chake chilipo koma chili pa mdima adima kisakuchuma. Kwa hiyo uveka na Mulungu. Amen. Adima kisakuchuma sakuchuma dziko lonse la Malawi kumene kuli chakudya chana Mulungu chili ku mdima. Let me remind you iniyo ndinu ana Mulungu mbadwa zosankhika za Mulungu. System yanu mumayendera choka kuti kumwamba ndikuti pamene muli mdziko lapansi chifoma panga chisankho chosankha Mulungu system ya thupi lanu ilili kudikira tsiku la imfa kapena la mkwatulo imakhala mdzanja lache iyeyo amasungira chakudya chanu koma sposi imene amasunga chakudya chanu ndikundima. Amen. Satana akhoza kuyang'anayang'ana kumene kuli ufa waine sataniko sanga kupesa ndipo nimamuchalenja olopaketi la ufa olowa msanja umene nimakandilira nsima iwe tevo pamene nimautenga sobata anaudusa. Amen. Wiki ino ndiya mtaiwa anandisukila mtaiwa kuwika pa mdima. Amen. Kwa hiyo Satana akamaenda kusolesa ufa makomo myantu waine sauona sakudula kifauli baja pandima. Mawamu ama mpanga iyeyo kukala dini saona kumene kuli chuma chanu saona kumene kuli chakudya chanu. Amen. Kwa hiyo ili mukanavala chonchi lero mine Satana amadangana nanu mine inyo mapemperera mutu mukanakala ndima yochena chonchi mpaka matai matekete masuti sitenji sikanateka muli chonchi chifukwa chofala mwafalacho amatenga Mulungu ndikuchibisa baja pandima. Amen. Pamene anthu akuyembekezera kuti awawa pa mwezi lero alandira kuilofu alandira kukukoma kodi sakumva tumu alandira kudwangwa ku factory alandira makobira akagula salu lofa wasingidwa chitenje chake kundima amakafala nawo ndikugula tona chitenje pa wasifa zofala zokongola zotere ndisanzwa pa ntchito lofa ngati limene lachitenga kuti kwanza yapa mwapa ngati limene atambo gani yake mukugwira kuti apasunga pa mdima. Amen. Kwa hiyo ngaka zoezi ama isunga pacha ama isunga pa mdima. Amen mpingo mu. Amen. Amen mpingo mu. Tukoza kulankola mopyola inasema sangana chibisa pacha pa mdima. Kwa hiyo ngaka nini
Sikumveka kuti na Mulungu. Amen. Chuma chakale chibisa pasha. Chibisa pandima. Mungakhumudwe nosiku muli panono, simungafunde kuva kutali moto. Mwayi unoka moto ipabiti. Yokwera muntu chimechi. Ndikufuseni mwachiona chimechi chepeni. Ndisamasera. Muganda richinali kuti. Ndapita kanyi. Afuse nakasanga uganyi. Anditenda ganyi tani siku la pasiri. Kuti angakhalindika moto ngatimecha. Singateke. Anaifunga pandima. Kwani kumtakanamu. Inafungika kuja kundima. Kila nakala kule ni kufulilo sana. Ini ampingo mwivu. Mukanaso wakandalama ni kukula kana mnikani. Mukanaso hii. Mukanagula imini. Kia ya pese kabla. Kulipilani Mulungu wa kaibu. Chuma chanu ana Mulungu. Wama tusunga baja. Wasitande defiri. Kito mutu. Tupumula. Tufukama tusunga baja. Afiri. Ama asungira pandima. Akukoleji. Ama asungira pandima. Chuma cha Mulungu. Chima asungira pandima ana Mulungu. Amen. Akafuna maweda. Pepa ndo kufusa. Ndipaka amapereka. No apology. Kwani kuteka na Mungu. Ndamulagi Mulungu. Amene chuma chanu. Atakifunga baja. Pandima. Musalole chuma chanu akufungira Satana. Kwa chuma chofunga Satana. Chuma kalaboda. Pomukira. Ndipo amene mumamva matenda muzipeza 15,000 odwala panapulika pa chinthu chanu mwachisunga pacha chisili pacha kakwabiri kacha kasipita kwasinga kaka kasipita kuchipatala ka chikwa mwachisunga pacha bwerani kwa Mulungu wa kaibu amasunga chuma pandima anasunga chuma cha Koresi pacha pandima mpingo wa Mulungu Israeli yense anamusungira chuma chake pacha Apirigasi sana chuoni Ayebusi sana chuoni kweli kumveka Akanani sana chuoni patunda imango kutika pepo ya kumawa pa sifiri waka nyama kumwa mazi si kwa nisa wafunga pacha pandima pamene siku likudandawula kuti kwauma masi pantunda anangopulika Israeli kumwa masi anasunga pacha pandima. Mulole lero musungise chuma chanu kwa Mulungu chifu akasunga Mulungu asaisunga pandima. Let me on and remind you, not some business certificate sabasi santesa okasinga santesa opika tatenda ni business zanu musisungise kwa Mulungu aika pandima achitaka sayende mwangwa sasa iwone ndelama yangu business sangu chita flow isi sangu kwela okala achitaka kulepera kutamba kulepera kuipola mila sasa ipesa iya kulepera kuikadamulira sasa ipesa iya ya bifara ili pandima kwa hizo ungeka na Mungu. Ameni. Ini Mungu kanisa sibusa amelewa hakupanga bwanji safari kufika leo mwalemba kani Mungu hapa sasa leo ndikufuseni Mungu hapa sasa leo Mungu alipira Mungu hapa sasa kilichofi Mungu ulichuma chawa amene wakili kuti ufa wao mafisa chanao alikuti alipandima pasop Musama alikumbili Mukatiwa na tukupanga substansi akuti simuti lipia hivi ni wantamba la chifukwa chuma chaini na Brother Twaib Ahmad Hamid Ali chilikuja kundima mukawuzi amen mukawuzi chuma cha Twaib chilikuja kundima muyesera simene mungafune Isaiah chapter number 45 tembele wange verse number 3 Chapter number 45 verse number 3 Ndipo ndizakupasa iwe chuma cha mundima ndizolemera zobisika za malo amseri kuti iwe uziwe kuti ine ndine Yehova amene ndikuyitana iwe m'dzina lako ndine Mulungu wa Israeli. Kwani kumveka simini? Amen. Mukamapita ku banki amafuna dzina lanu. Amen.
Sikuveka amafuna cha sina la tsono pamene pana Mulungu mpaja ni manena pachakuti ndina khalani pomwe pamene tikupatsani gawo lina la uthenga mwavawo wa mtumiki wathu Twaibu. Amen. Inyamuka tikabwera kota wakudya wadisi kumveka lamu ambuye akusamalireni werengani pasiro mumalise pamene tikumalisa chigawo chimenechi. Isaiah chapter number 45 verse number 3. Ndipo ndizakupasa iwe chuma cha mundima ndizolemera zodisika za malo amseri kuti uziwe kuti ndine Yehova amene ndikuyitana iwe m'dzina lako, ndine Mulungu wa Israeli. Verse number 4. Amen. Amen. Ndikuti tikuyenera kuyambira pa registration ya mayina. Amen. Kuti tikumveka the greatest mistake we do ndikuti mayina athu as I'm talking alipewa na NLB. Sakumva mu mistake yakulu imene tapanga na Mulungu ndikuti pamene papa dzina lathu lili kucha NLB atipasa kadi ilicha ili mtu koma sindikudziwa ngati ndikumvesesa bwino kuti pano pali register ya mayina anacha a Mulungu imene ili msanja la Mulungu mwini wake. Sindikudziwa ngati dzina limene likuchita apili koma ngati dzina limene likuchita apili m'buku la Mulungu wakumwamba at the same time dzina la Mulungu lachita apili dzina lacha la boma la dziko lacha la pansi. Tiyeni ku Yohani ku Mateyu kuja ku Yohani kuja sopano chapter number 6. Mateyu tutima muwerenga kuja kuti si Mateyu tayamba nayo Mateyu 6 zikuveka mulisunga zasiro mukuchoka mwapasunga sogoleri tiyeni kumene kuja iya sogoleri msabara verse 20 pitani pamwamba mwamba pamwamba 19 mupite mawala ali mwamba opanda verse zachuma cha mwamba ndi diso la ngwiro 1 2 ambuye awiri eya imene pamene ambuye anga yanyamuka basi ndege yanyamuka ana Mulungu yanyamuka ndege sabana ku Yesaya kuja ina ndine Mulungu wako amene ndikulemba dzina langa kodi kumveka akulemba dzina langa uyu wabwera Yesu akungoona ndakuona kuti mayina amene andisonkhanirawa ali m'buku langa koma at the same time dzina lawo lili m'buku ndita wangobwera ndikungoyichipisa ambuye anga ndiganiza kuti silina uyambe ulendo wopita kumwamba. Amen mpingo. Amen mpingo. Ana msabulanji akadiona dzina lanu lili ndi NLB. At the same time akamawerenga register la mamawa yana Mulungu kapena madzulo pogona azilipesa kuti dzina lomwelo likuchita appeal m'buku la Mulungu. Ana msabulanji wangobwera Moses Musa ambuye Mulungu inga iwi tiyende bwanji ulendo timirire mpingo. Masanano tili ndi Mulungu olenda kumwamba ndi dziko lapansi amene amasamalira miyoyo yathu ndi kutetesanso miyoyo yathu. Ulendo wathu ndi waukali pamene tikupita zipata zakumwamba. Tikunombolezo tikafika ndine tikalandire mkoto yakupita kwake nanya bwino kapena yoyipa. Tiye titenge mitima yathu yonse ipereke kwa Mulungu. Ndikunena Mulungu ine ndine munthu woperewera mwenjira iyi kapena iyi kulankhula kwa nthawi yayitali pafupi maola awiri kusamandira atatu wandipeza woperewera Ambuye nditenge ndikhale mwana wanga ndipeze manja ako
Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu, tumizirana achibale komanso ndi alongo komanso